Ik ha my al heal om heal omklaaid. Coole kiksen. Yldo har jaske. Dus ik kin aanst begjinne. En ik bin yn it pears. We sille trochgean mei it twadde ferske. En dan op 'e nij moat je noch even de piraten. Bin wol wie it! Goeie. Moarn in nije vlog. Goeiemoarn, in nije dei, in nije vlog. Wat hast dêr? Fan baba. Sleutel fan de boat, hè? Ja. Ja, wat sit deroan? Baltsje. En wat hast op 'e rêch? Ek in baltsje. Sa ek syn tas, hè? Ja. Ja. Hey jonges, wat gean we hjoed dwaan? Varen mei filmke. Ja, we gean varen foar in filmke. Wa gaat filmjen? Obe Pieter. En mem en Ylde gaan yn de boat. Moai gele jas oan en in mûts op. En een stoeltje. En een stoeltjes, hè. Ja, wij gaan vanmorgen een gedeelte van de opnames opnemen van bootje varen. Mei Ildau. En fan 'e middei dus mei de Lila, mei Famke en Lois. En fan 'e middei letter mei Saak en Roelof Jan as piraten, hè? We ha ek piratenboat makke, hè? Moai piratenflach. Dus ja, dat stiet der hjoed op de planning. In hiel drokfulde dei, mar wy begjinne de dei relaxed. Door de beestjes even, een bakje koffie. We ha beide al even ús hier en make-upkes dien. Wat hienen we opdien? Mooi lipstift, mooie bankjes. Oh, zo mooi, ja. Oh, wow. Like mooi. Wauw, wauw, wauw. En dan aanst krekt foar de opnames, dan klaaien we ús wel even om. Want ik wit wel hoe dat oars giet. Dan zit alles aan eronder. Dus dat doen we op het laatste moment wel even. Hast sin yn? Ja, ik ek. Het is lekker waar. Gean wy aan om te varen te gaan. En fiskje. Met de angels ek noch even meitsje, hey. Fiskjes eroan, kinne wy ek noch even meitsje. En wat soene we ek noch dwaan? Nagels lakken, hè? Myn moat even in bytsje by en doe krijst ek noch. Ja. Ja, dêr sit noch niks op. Ek dizze, hè? Selfde kleur. Dus dat willen we earst even dwaan. Nee, ik wol roze. Ja, roze kin no net, we krije ommers in gele jas oan. De oare kear wer roze. Oké. Oké. Ik soe sizze, ferjit net te abonnearjen en te liken. En ik nim jim hjoed. Wer mei! Wer mei! Net op my. Wat ha wy? Nagellak. Wat foar kleur? Giel. Goed zo. Dat is toch mooi. Zelfde. Oeh, dat bytsje droei, hè? Ja, dan klaaien we ze aan om en dan gaan we filmjen. De gitaar is er, de cameraspul is er. Ik ha my al heal om heal omklaaid. Coole kiksen. Yldo har jaske. Dus ik kin aanst begjinne. We ha noch leuke verrekikers. Ek wol hiel leuk. En dan gean we aanst begjinne mei de earste opnames foar de earste clip Boatsjefaren. Nou, ik ha alles al yn de tiis natuerlik, hè? Het sil ek in kear yn ien kear goed gean, hè? Oh jonges, wêrom? Ah, ik ha dyn klear, Yldo. Wolst fêst fiskje? Tsja. Kinsto fiskje? Swit op gebit. Hey Yldo, goed dien man. High five. Oh, noch in fisk. High five. Noch in fisk. Ja, dy kin. Fûnst leuk? Ja. Bist klear, hé? Maar ik heb noch in fisk. Ja, pak dat fiskje ek mar. Kinst wol yn it netsje dwaan, hé. Dus hjir ien yn. Nog. Nou, nim se mar mei nei beppe. As we sizze, we ha fisk fong, beppe. Sille we dat doen? Nim we dy mei. Ik wol even sjen dat dizze bylden goed gien binne. En Yldo is klear foar hjoed. Ik sil aanst noch even yn myn gele tenue mei de gitaar it ferske noch even hielendal sjonge, sis mar. Dus sêne 1 sit derop. Yes. Wol hiel hyt oan mei dy jas, hè? Wat is dat? Oh, de piekjes. Wat in skatsjes. Lizze lekker te woelen yn de modder, hé. Hé jonges, lis jim dêr lekker? De skatsjes, hè? Ja. Nou, ik ben der klear foar. Let's go! Boatsje fare, boatsje fare, boatsje fare op 'e see. Hurde wyn en hege weagen, wy binne net bang, oh nee. Hup de angels yn it wetter, fisken fange by de rûs. Mei in boatsmoar fol mei fisken fare wy werom nei hûs. A few moments later. Hey. Je mag je op de brêge wer tink. Ja, ik kom mar net. Pauze, tink? Ja. Was is hy dan een t-shirtje? Ik vind het wel leuk, denk ik. Ja, we kunnen de laptop Ik vind het wel mooi. Ja. Hoe is het? Goed jongen. Mooi. Hier Mac. Ja. Ja. Lukt het? Ja, dat is Ja, mooie beeldjes. Dan ga ik het daar even zien. Ik vind het wel leuk, jongen. Hilda van de mooie macht. Even dekken. En ik ben yn it Pears. We sille trochgean mei it twadde ferske. En dan op 'e nij moatte je noch even de piraten, want saken dy binne wat letter út. Dus we gean earst oan de slach mei wetter, spetter, spetter yn it Pears. Lila, ik nim de stoel mei. Nou, we ha it losse stikje mei mysels opnaam hjir. En moat jim ris even sjen, hjir binne de aktrises. Oh, wat wurde je moai. En ik gean tegearre mei Lois en Famke gean ik tee ynjitten en in pop waskjen en in pop op 'e pot. En ik gean mei de giter wetter op jim paraplútsjes jitten. Ik ha de giter en dogge we de wetter yn kin mei de paraplu sa boven jim holle. En dan wetter bovenop. Hoe fine jim dat? Sille we dat as lêste dwaan? Oh, wat binne jim moai. Ik ha in mini paraplu. Ja, in mini, hè? Ja. Ja, dat is in poeske. En hy moat fersk al in bytsje yn 'e holle. Hoe giet dy ek wer? Wetter. Wetter, spetter. Goed zo. Ik kin him helemaal al. Do kinst him helemaal al. Nou, sjoch. Ik ek. Super. Nou, ha we der sin yn? Ja. Sille we ris even in moaie tafel foar jim klear meitsje mei al je leuk spul derop? Ja. Oké, kunnen we. Proost. Bytsje heger, bytsje heger. Nou, ja, tafel fuort. Dogge we de tafel fuort en dan gean we mei it potsje en it batsje. Ja. Super. Ik kin maar op, ik kin Tafel mooi fut. Op de tegels zitten, dat Dan kan ik het toch allemaal even op de tegels zitten. Ja hoor, dan kun je op de tegels zitten, ja. Ja, het is 84, hè? Hoppa. Even sjen, sil ik om it batsje en de pot. Nou, dit twa noch even brûke. Myn baby moat yn bak, dy is helemaal vies wurden. Ja. Wolst him noch ris in kear op it potje sette? Helje him der mar ôf, Lois. En set him der mar wer op. En even aaie, lekker ontspannen. Ja. A few moments later. Ien foar dy en ien foar dy. Romje we dit op. Pak ik nou in krukje en dan jit ik se mei de giter wetter oer jim paraplu hinne. Hey, dat is toch cool? Sil ik de giter ek wer even fulle? Hy is al leech. Even nij wetter yn. Mei de rêchjes tsjin elkoar oan. Doe mar de rêch tsjin elkoar stean. Ticht, ticht, ticht. Oké. En ferjit net laitsjen, hè. Komt ie. 3, 2, 1, doch mar iepen. En boven jim holle. Oh, sjoch elkoar ris oan. Binne we ek moai? Sjoch ris even. Wauw, wat binne jim moai. Wat dogge jim wat goed. Nou, sille we no mar mei de giter dwaan? Sil ik boven by jim, mei de giter oer jim paraplútsjes hinne jitte? Spannend. Ja? Komt-ie! Binne we al wiet? Wie bent er wol hast op? Binne we al goed wiet, jonges? Ja. Yes! En myn wetter is op! wetter. Springe, mear, mear, sa faak as je kinne. Spring, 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 spring. Spring, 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 spring. Goed zo, dit is mooi. Ja, wat ha jim it goed dien? Fûn jim it leuk? Ja. Ja? Bist in bytsje oan it dromen? What happened? High five. Goed dien, meid. Hey, goed dien, topper. Super. Nou, de sênes fan Wetter Spetter Spetter sit derop. Mar noch ien shotsje foar boatsje faren mei de twa piraten. Mar Roelof Jan en Sake dy komme elk momint thús út skoalle. Moat ik dy noch even omklaaie en dan gean we de lêste shot dwaan dêr op pirateboat. Dus dy, dêr hawwe we noch de lêste shots. Mar it giet sa moai as wat. Hielendal tefreden. Klasse meid. Meiden. Helemaal klear. Oh, sompe. Jim hat hiel goed dien. Ik doch mar gau út. Nou jonges. Gjin healoere. Dit binne de twa piraten. Binne jim der klear foar? Piet Piraat en Jack Sparrow wa hawwe. Oh, dit binne net sokke linige piraten. Je meie wol even by it trapke nei beneden. Goed piraten binne se. Sjoch, jim piratenflach hinget der al. Dat is jim tou. Nou, en jim binne hele wylde piraten en jim sjogge aan in fiskersboatsje ergens. Halbe Pieter seit aan wol even wêr ûngefear. En dêr sitte dan Yldo en ik yn. Oh, sjoch, let op. Dy kikkerts? Oeh, dy grutte stien, sjoch jim dy? Dêr fare wy. En jim wolle ús pakke, dus jim binne wyld. Dêr, pak se. Ja? Kom mar út de boat wei. Set him op, jonges, jim kinne it. Sjoch nei de stien. Oh, dêr binne se. Pak se. Dêr. Poging 2. Set him op, jonges. Jan! Ja, dizze, dizze. Swart, swart. Pak se! Trochgean. Oeh, wat waait it hurd, jonges. Oeh. Roelof Jan is mei. Goeie kant op. Rjochts. Links. Tagelyk rjochts. Sjoch nei my. In bytsje stoer, hè? Top. Top. En hy swart. Super, mei him jim omklaaien. Mei him wol even mei de rubberboat omdat it leuk fine. Ja, ek yn it tsjil. Ja, mei ek yn it tsjil, dat mei ek. Mar wol even bûten gewoan iets. Gewoan maar lekker yn it boatsje lizzen. Nou, de mannen sille noch even echt piraten wêze. Elk op in kant. Tink om 'e peddels om elkoar net tsjin de holle oan slaan. Wat no we fêstsitte? Nee, sjek, je sit in bytsje op 'e râne. Gean earst mar sitten. Sko ik him der wol ôf. Oeh, do moatst peddels oan dy kant even. Elk, ja, in peddel oan elke kant. Maar ik moet even, as do peddelen giest mei al dat gevaar, dan gean ik fiskjen. Nee, dat is peddelen moatst. Je moat troch dat gat eigentlik, hé. Hjir, troch dy gatsjes moat se hinne. Oh, dat past tussen it, tink. Eh, nou, doch mar wat. Ik smyt jim der wol op. Hey, doei! Oh nee, Sake, doe ik eens, doe ik eens. Nou, dêr gean se. Ja, jonges, nou, it wie in topdei. Fan 'e moarn ha we opnames hân, earst mei Yldau yn 'e boat foar boatsjefaren. Nou, en dat ha dizze mannen noch even ôfmakke mei hun pirateact. En ik ha natuerlik noch de opnames hân mei Lois en Famke, mei de poppen hjir bovenop. Wat wie dat skattich en mei de rein. It wie echt te gek. En ja, ik bin hiel erch tefreden. Alles stiet derop, alles binnen de tiid. En neffens my komt it hielendal klear. It einresultaat sjogge we meikoarten wol, dus hâld it efkes yn de gaten. Ik soe sizze, fûnst it no in leuke vlog? Abonnearje, set in blau tûmke omheech en ferjit net de tsjiller te downloaden foar dyn tablet as telefoan. Oant in nije!